Dans un petit village africain entouré de baobabs majestueux et traversé par une rivière limpide, vivait un sorcier très respecté nommé Kofi. Il était connu pour ses potions miraculeuses, ses remèdes efficaces et ses sorts puissants capables de résoudre n'importe quel problème. Les villageois venaient le voir pour soigner leurs maladies, retrouver des objets perdus ou encore obtenir un petit coup de pouce dans leurs affaires. Mais ce que personne ne savait, c'est que Kofi avait un petit défaut, il était très oublieux. Un jour, une grande fête était prévue au village pour célébrer la fin de la saison des récoltes. Le chef du village, un homme imposant avec une voix qui portait loin, demanda à Kofi de préparer une potion spéciale pour l'occasion. Une boisson magique qui donnerait à tous une énergie débordante pour danser et festoyer jusqu'au lever du soleil. Fier de cette mission, Kofi s'enferma dans sa hutte remplie de potions, de grimoires poussiéreux et d'herbes séchées suspendues au plafond. Il ouvrit son vieux cahier de formules magiques et se mit au travail. Mais voilà, au moment de verser l'ingrédient principal, il fronça les sourcils. C'était quoi déjà? Du gingembre? Du piment? De la poudre de queue de caméléon? Il chercha, tourna les pages, se gratta la tête, rien. Il avait complètement oublié la formule. Ne voulant pas avouer son trou de mémoire, Kofi décida d'improviser. Il mélangea un peu de tout, une pincée de curcuma, une poignée de feuilles de baobab, 3 gouttes d'huile de carotte et une cuillère de miel pour adoucir le goût. Il touilla, souffla dessus et prononça une formule qu'il inventa sur le moment. Oga boga, magie du boma, donnez force et pas de coma. La potion bouillonna, une fumée verte s'éleva, et une agréable odeur remplit la hutte. Ça a l'air parfait, se félicita Kofi. Lorsqu'il apporta la boisson sur la place du village, tout le monde se rua pour goûter. Le chef du village leva sa calebasse en signe de bénédiction et but une grande gorgée. Silence. Puis, soudain, il se mit à chanter. Mais pas n'importe comment. Une chanson complètement inventée, mélangeant des sons bizarres et des mots sans queue ni tête. Mokoto lokota balaba, je suis un grand bœuf, olélé olala. Les villageois éclatèrent de rire. Mais ce n'était que le début. Les uns après les autres, tous ceux qui avaient bu la potion commencèrent à se comporter bizarrement. Mama Fanta dansait la danse du crabe. Baba, le doyen du village, faisait des roulades comme un enfant. Le grand chasseur Makele se prenait pour un coq et courait en criant cocorico. Kofi, qui n'avait pas encore bu la potion, se rendit compte que quelque chose clochait. Oups! Je crois que j'ai mis trop de feuilles de baobab. Mais il était trop tard, tout le village était en train de faire n'importe quoi. Pris de panique, Kofi courut vers sa hutte pour chercher un antidote. Il ouvrit son cahier, miracle. Il retrouva la vraie recette de la potion. Il n'y avait pas de poudre de queue de caméléon, ni de feuilles de baobab, mais simplement du gingembre et du miel. Il prépara rapidement une nouvelle potion et l'apporta au village. Buvez ceci et tout redeviendra normal. Les villageois, toujours sous l'effet de la première potion, acceptèrent sans se méfier. Et, en quelques minutes, tout redevint normal. Le chef du village se redressa et demanda d'un ton sérieux. Kofi, c'était quoi cette boisson exactement? Kofi sourit timidement. Disons que c'était une potion de joie excessive. Un silence pesa, puis éclat de rire général. Le chef lui tapota l'épaule. Kofi, tu es peut-être un grand sorcier, mais la prochaine fois, écris tes recettes sur un plus grand parchemin. Et c'est ainsi que le village célébra la fin des récoltes d'une façon unique, en se souvenant toujours du jour où le sorcier avait oublié sa formule. Après cette soirée mémorable, le village retrouva son calme, mais tout le monde gardait en tête la potion magique de Kofi.
Certains en riaient encore, d'autres juraient qu'ils avaient vu des esprits danser avec eux. Mais ce que Kofi ne savait pas, c'est que les villageois avaient décidé de lui jouer un petit tour en retour. Un matin, alors qu'il préparait une nouvelle potion, cette fois en s'assurant de bien suivre la recette, il entendit du bruit dehors. Lorsqu'il sortit de sa hutte, il découvrit tout le village en train de l'attendre. Le chef du village s'avança, un sourire malicieux sur le visage. « Kofi, nous avons adoré ta potion spéciale, tellement que nous voulons que tu en prépares une autre pour ce soir. » Kofi sentit une goutte de sueur couler sur son front. Une autre potion? Vous êtes sûr? Oh oui, répondit Mama Fanta. La dernière fois, j'ai découvert que j'avais un talent incroyable pour danser comme un crabe. Et moi, ajouta Baba, je n'avais pas fait de roulade depuis mon enfance, ça m'a rajeuni. Kofi comprit immédiatement qu'il se moquait gentiment de lui. Mais il n'allait pas se laisser faire aussi facilement. Très bien, dit-il avec un grand sourire. Je vais préparer une potion encore plus spéciale, mais cette fois, ce sera une surprise. Les villageois échangèrent des regards intrigués, mais ils acceptèrent le défi. Kofi retourna dans sa hutte et se mit au travail. Mais cette fois, il ne prépara pas une potion magique. Il fit une simple infusion de gingembre, de citron et de miel. Cependant, avant de la servir, il prit une poignée de poudre de bissap et l'ajouta discrètement au mélange. Cela ne changeait rien au goût, mais la boisson devenait rouge vif, presque phosphorescente. Le soir venu, il apporta sa calebasse et annonça d'une voix mystérieuse. « Voici la potion des esprits anciens. Celui qui la boira parlera leur langue. » Les villageois, curieux mais un peu méfiants, se regardèrent. Le chef du village fut le premier à prendre une gorgée, puis il ouvrit grand les yeux. « Oh! Ma langue, elle. » Tout le monde retint son souffle. « Elle est normale. » Kofi éclata de rire. Et oui, c'était juste une boisson au gingembre. Les villageois rirent à leur tour et applaudirent. Cette fois, Kofi, tu nous as bien eus. Mais avoue, tu as eu peur qu'on te force à refaire ta potion magique, hein? Un peu, j'avoue, répondit Kofi. Et c'est ainsi que le village apprit une leçon importante. Même un grand sorcier peut se tromper, et parfois, le meilleur remède, c'est une bonne dose d'humour.